Қарлы буранлы халқыны қыш өтіп, ерге тағы гүрлеп яп келді. Күлес қояш нұрлары еркелеп назлап ерді еліта. Юмшақ қар хударына киненіп, ағастар бүріге тұлышқан, япраққа түрінген. Табиғаттың сихри мұғжизелерге сымған гүзел хұзур бір мезгілінде атаһының, әсәһінің баш балаһы, Хуғышта хабарһыҙ юғалған ирен көтіп ала алмаған өләсәһе Ғатифә Әбҡадир ҡыҙының тәүге ейәне булып тыуған Юлдыбай ауылы егете, хәҙер Яңы Хуалын ауылында йәшәүсе педагогик хеҙмәт ветераны кейәүем Яҡупов Кәбир Искәндәр улы үҙенең 65-нсе яҙын ҡаршылай. Кәбир Искәндәр улы уҡытыусылар ғаиләһендә тыуып үҫә. Атаһы Искәндәр Тимербай улы Юлдыбай мәктәбе директоры булып эшләй. Михнәтле ауыр замандарда үҙе башлап йөрөп, урман ҡырҡышып, Юлдыбай мәктәбен интернат ятаҡты төҙөшкән кеше. Әсәһе Фәридә Хәмитулла ҡыҙы алдынғы ҡарашлы, белемле тарих уҡытыусыларының береһе була. Кәбир Искәндәр улы баш ҡалабыҙ Өфөлә 1-нсе һанлы интернат мәктәптә уҡый. Унан һуң армия сафтарында хеҙмәт итеп ҡайтҡас, Стәрлетамаҡ педагогия институтының физика-математика факультетын тамамлай. Күп йылдар Юлдыбай Яңы Хуалын мәктәптәрендә уҡыта. Уның уҡытып сығарған уҡыусылары белемле, һөнәрле, кәрәкле кешеләр булып, илебеҙҙең төрлө төбәктәрендә йәшәйҙәр. Кәбир Искәндәр улы минең һылыуым Рәзилә Сәфиулла ҡыҙы менән 40 йылға яҡын бергә тормош көтәләр. 3 бала тәрбиәләп үҫтерҙеләр. Хәҙер инде 4 ейән-ейәнсәрҙәренә ҡартай өләсәй улар. Кәбир кейәү, һине тыуған көнөң менән ҡотлайым. Киләсәктә һиңә ел ямғырҙарға бирешмәҫ Урал ҡаяларындай ныҡлы һаулыҡ, башҡорт моңондай оҙон ғүмер теләйем. Рәзиләң менән бергә күңелегеҙ тыныс, бер-берегеҙгә терәк таяныс булып, тигеҙлектә, теүәллектә, балаларығыҙға ҡыуанып, шатланып, ҡорған йыйған донъяғыҙҙа оҙон-оҙаҡ йылдар ғүмер кисерергә насип итһен, тип матур ҡотлау сәләме юллайҙар һеҙҙең ҡайынбикәгеҙ Рәмилә, уның балалары Зөлфиә һәм Азамат. Аҡлы ҡаралы тормош, бер көн табыш, бер көн һағыш. Аҡлы ҡаралы тормош, табыштарға һөйөндөрөп, һағыштарға көйөндөрөп, эй һынай беҙҙе яҙмыш. Табыштарға һөйөндөрөп, һағыштарға көйөндөрөп, эй һынай беҙҙе яҙмыш. Bir gün quyosh, bir gün buran, efe hava gündəri. Bir gün quyosh, bir gün buran, efe hava gündəri. Quyosh nurları güydürüp, buranları koşettirip, hınay təqdir yildəri. Quyosh nurları güydürüp, buranları koşettirip, hınay təqdir yildəri. Bir güldürə, bir büldürə, өлөшкә төшкән ғүмер. Bir күлдерә, bir бөлдерә, өлөшкә төшкән ғүмер. Хәсрәттәргә юғалтыуға, шатлыҡтарға илатыуға, сабырҙар ғына түҙер. Хәсрәттәргә юғалтыуға, шатлыҡтарға илатыуға, сабырҙар ғына түҙер. Bir gün табыш, bir gün һағыш, аҡлы ҡаралы тормош. Bir gün табыш, bir gün һағыш, аҡлы ҡаралы